lagi dengan channel saya. Awas jatuh, bengak. Awas jatuh. Mati kamu, Jang, yo. Kayak tadi be gitu dak.